podignuti Diše, majmune. i ostali odmah 155 dana. Andrej te snima, pazi što Majko ti je, ma šta? Vidio što sam da jebe majku. Trgu Svetoga Marka, okršaj policije i branitelja, Slušaj, su kojim pođi vamo desnica prema ne Andreju. oprašta. Šta se reko Andrej snima, aj? Da, izjavu, ajde, dođi vamo za... Šta mislite o izborima ovim, aj? Da, izjavu. O predsjedničkim izborima šta mislite dok vas umalo? Milanović gubi Dobio je izgubi čupe, jedan spas mater. Kako si koji 5 godina ga moraš gledati sad, ej? 5 godina ga moraš gledati. Nema šansi, ubit će ga gledati. Aha. Ajde, izjavu za nogu, da. sa Srbijom i Muš! u studenom 2016. povlači se. Tu jebe vas kod vas mater. Ja ću, ja... Ma, Divi! Reci mu, tako je. tu ćubre nisi Nema vas. ti meni pljuva tu da moram ja Vas čistiti. mater. Gotovo istog trenutka počne Vi kurvi. Ma reci mu, udari. Lepo! Oba. Mater, jebe mu pas mater. Ja ti jebo pas. Đukio! Ne Bor je naš. Bor je naš, Bora, ej. Dobro, svakako ga treba raskititi, ajde. Oprosti mu. Svakako ga treba raskititi sutra. Đubre! Sutra je Božić, alo, badnji dan, kako se... Ma jesi ugovora! Jesmo. Milanović koji Znam, te si mi. Hop! Evo ti ga. Nikad sam. Srami, Smeće. jebojte Hrvatsku mater. Smeće jedno. Smeće Hrvatsko. Ljubeva majko, daj mi šmajce da ih kupi. Drži. Majce. Šta ti majce? Reci mu, Komunjarsku. reci mu tamo. Ljubeva majko, Hrvatsko. Ajde, ja ću ih od tebe. Živebe ti mater. Aha, bečera. Vi koliko... Sad idem u rat sa 60 godina. Daj mi šmajcer. Jebem ti milu majku kod majku. Ko te zaokružio majku umazaju. Oh, daj mi to mi.